Dar 8 minute 3 a lo inri ta a. Ei guest ding pa hi a lo hung lut naw deu a, lo hang nghak fan fan ei ta. A hung lut el ding an ta. Dar 8 chi time ei hang ti an ni lei khan. Vawizana ei guest ding pa hi ei hriet seng a. Jason T Pulamte. Hmar hla sak thiem el chau ni loin a hla phuok khom a thiem a. Tam tak hai ama inthawkin hla phuok hai sir suokin a hang um ta a. Chun ama hla sak hai ngei khom midang a hla phuok sak loin ama le ama an to del a. Lawmum ei hang ti khawp el a. Vawizan hin ama inthawkin hla dam, thu dam ei hang ngaithlak ding a na. Thlirtuhai po po taima taka lo hang thlir dingin ei infielin ei inditsak a nih. A hung lut. A var ṭha tho ka ti maw? Tuan light hung var char. A ṭha lawmum chu. Hang ṭan chawt nghal ei ti maw? Le vawizan ei guest artist dinga ei fiel Jason Pulamte, a hmasa takin hun i mi pek leiin i chunga ka lawmthu ka hung hril ni sien la. Ka lawm e. Ei lo suklang tak ang khan Jason T Pulamte hi Hmar hla sak thiem a ni el khela hla phuok thiem a ni bawk a. Ama inthawkin hla tam tak hai hung ser suok ta a. Chun a hla sak hai reng reng hi a tlangpuiin ama phuok ngei a hung sak a. Chun ama hi naupang te a la ni bawk a. A future a bright hle, a bright hle a nih ti chu a hmasan ei lo hung suklang ni sien la. Hi vawizan hin tam tak indon ding khom ei hang nei a. Chun hla khom a hung sak ding a na. Ama khom a hmasan hla sak ding hai khom ni sien la, iengkim mi lo rel fel pek kha ei hang beisei a. A hmasa taka hi nang thaw ngai ti. Zawna, ama inthawkin self introduction, a umna khuo le a nu le pa, u reng iengzam an ni ti kha hmasa takin ei la hriet naw el thei a, mi hang hril pek sien la, hun ei hang pek ni raw se. Ka hming chu Jason T Pulamte a nih a. Tuhin Manipur, Churachandpur, Muivaiphet khuoa um mek, khawsa mek ka nih a. Chun ka pa hi Khama a nih a. 2002 khan a mi lo thisan ta a. Chun ka nu hming hi Neihat a nih a. Tuhin ka nu le kan pahni chauh kan khawsa a, hi Muivaiphet kan um mek a. Chun unau hi piengpui ka nei naw a, kei chau ka nih. Aw, a ni ngei chu ti. I chanchin khom ei la hmel hriet rak naw a, tu khan ei hang hriet a, unau piengpui nei loin a nu le an khawsa mek Muolvaiphei Churachandpur-a ti chu ei guest artist-a inthawkin ei hang ngaithlak kha. Lawmum ei hang ti hle a nih. A en an la hlawm lei hin thu poimaw tam tak hai kha a hmasa tieng ka lang sie nuom rak naw a. A zain ei hang fe ding ni sien la. Vawizana ei guest artist, kan lawm lut zing cheu a, hung lut pei ro. Hung lut sup sup ro. Kan nghak zing cheu a nih. Tam tak thu poimaw hai ei indon ding a na. A kar le repeat chang a um ding a nih. A san chu a hung lut hi, a hnunga hung lut dam maw, an um zing ding a ni lei khan ei repeat chang a hek naw ding a nih ti kha ei vawizana ei guest-in mi lo hre thiem sien la. Chun vawizana ei guest Jason T Pulamte hi ama tuhin a pang inhawi rak loin, a khawsik hai rel loin a um zing a. Chu sa sa khom chun ka fielna hai a mi ngai poimaw pek a. Vawizan hieng ang program a mi hang neipui lawmum ka ti khawp el a. A thar a tharin a chunga ka lawmthu ka lang hril ni sien la. Chun ama hin YouTube channel hai a nei ve a. A la subscribe naw hai chun iengtik lai khoma subscribe thei a nih. Jason T Pulamte Official tiin YouTube-a khan type i ta, i hmu el thei a nih. I hmu nghal ding chun subscribe kha iengtik lai khoma lo insuo lo dingin ei hang infielin, ei hang inngen a nih. Le hun hmasa taka dingin tuhin ka zawna ding chu hla tam tak hai i lo phuok ve ta a. Chu taka chun i liem el ta maw ti kha, a hmasa takin i phuok dan hai, a hung inṭan dan hai kha ei hang ngaithlak nuom a. Chun ei guest artist hun ei hang pek ni raw se. I liem ta maw ti kha, aw, a ni nge. Nikum September, aw, August, aw, July vel mi. A san chu, kei chu ka hla phuok hai hi mani nun, mani true story ngei a ka phuok ka nun hlak a. Chun a ṭhen chu hi voi khat zuk ngairuotna, mani zuk phuok khawm mei mei khawm ka phuok khawm um nuom tho a, ana chu a tam lem chu mani inthawka chu hi a ni deu vong a, chun tuta i hung ti, i liem ta maw ti chu, a ni nge, mi mihriem hin nunghak tlangval i la ni a, ngaizawng khawm nei ta, kei lem hi chu a ka sawt mi ka ni lei, hla ti ngei lo, inhnik ve bawk le khan, kan inkara kan ti ngei te e. Kan, aw, ka ngai, khan ka nung ṭhe a. San chu, ka nung ṭhe khan. Ka lungril na ve, a na ve khawp el a, kha lei khan i liem ta maw ti kha hung ziek ta. Chun a sak khawm kha, kei ngei ka sak kei ngei a. Chun kha i liem ta maw suk dan kha, mi lo hre chun ka chin lau khawm, ama kha dem nekin a ta ding ka ṭawngṭai pek. Kha tieng pang deu. Kha po ka la lel ro, te ka hin. Kha la ta ka. Aw, a ṭha e, lawm um. Hi kha ni, ka ngai nuom tak chu. Hla hi phuok mei mei hi a um hlak a. Mani true story hi a um ve bawk a. Hienga hang ziek suok mei mei khawm hi a tam a nih. Amiruokchu mani chan taka ei hang ziek suok, an hang ziek suok hin love song khawm ni sien la a hring ve a nih. Chuleiin view khawm kha an tam ta khawp el a. Kha lei khan vawizana ei guest artist ngeiin ama chan a hung phuok kha lawm um ei hang ti khawp el a. Kha ang pei khan, hma tieng pei khawm hla ziek suok pei dingin ka ditsakna kan hlan che. Ka lawm e. Tuhin ei hung indon ding chu hla hi iengzat chiem i lo ziek suok ta a ti le, hla i ziek suok hai hi video recording album iengzam i siem ta a ti kha hun hmasa tieng ei hun ei lang pek nawk ni raw se. Aw, a lyrics a hienga a ziek a ka ziek po hi 35 chu a chung ka ring ta a, lekhabuin ka ziek dawk a, a ṭhen chu ka ziek dawk lo hi phone-a ka type khawm um a, chun ka siem dawk po hi, kei ka mimal a ding, kei ka hla phuok ka siem dawk po hi 23, aw, 23 a tling ta a. Pakhat hi Pathienin rem a ti chun chu Valentine's Day a ding hin hung upload kan tum a. Hi tulaia ei artist inlar em em, hre naw chu ei um ka ring naw a, Rebecca Lungṭau le kan hung hriet ta chu, kan hung upload ding a chu, chu le team khawpin 23 hi YouTube-a kap kai ang a lo hung ni ta. Chun a lyrics-a ka ziek po hi chu 35 chung ang vel chu ni ta. Chun music video hi Pathien hla hi kei ka phuok tho hi pahni ka nei ta a. A music video ka siem ve ve a, chun love song hi pahni hi Singapore-a inthokin ka ruolhai na, ani na music video an lo siem pek a. Chun hi tieng, keini tieng panga kan siem hi chu panga vel. A rengin 10 ang vel ka nei tina. Music video. Aw le. Lawm um kha. Tam tak hla hai a hung ziek suok a. Hmar eini hai a bik takin ei changkangna pakhat ve a ni leiin ei hlut sak hle kha a poimaw a. Hi vawizana thlirtuhaiin Jason T Pulamte a hla hai video album siem naw tam tak a nei a. Chu chu siem lungril in lo nei a ni chun, iengtik lai khawmin kawt ei hawng zing a ni ti kha ei hang hriet ding ni sien la. Chun video album a siem hai reng reng hi ama inthawka suok vawng a ni ti kha ei hang hriet bawk a. Chun i kum ka hang indon ding che a na, a san chu i hla phuok le i kum kha ei hang ngai bel nuom a ni lei khan, i kum kha inphalam lo a, mi hang hril pek dingin hun ei hang pek che ni raw se. Mi hin naupang deu dingin an mi ring hlak a. Tukum hi kum 26 ka hlawm e. Aw, a ni ngei chu ti. Kum 26 a ni a, amiruokchu a hla phuok kha a upa lem an ta. Hla tam tak, 35 bawr vel a hla lo phuok ta ti kha ei hang ngaithlak a, lawmum ei ti khawp el a. A hma tieng peia i hla phuokhai hi inlar tung pei ding le mihai ditsakna chang pei dingin ditsakna ka hung hlan nawk che ni sien la. Chun tuhin hun hmasa taka a zai a kar le gawp ei ta, a kar le hohlimna nei ei ta, a kar le hlasakna ei ti kha i liem ta maw ti kha request a tam bawk a. Tuhin i mi hang sak pek thei chun lawm hle kan ti ti chu ka lang hril ni sien la. Chun khat chu taka inthok chun a thu ṭhatna deu kha zawna ei hung siem nawk pei ding a nih. Aw. Rosa. Tulai hi ka taksa hrisel nawna mi bawm a hi, kei khom ni hni le ti hi chu tho har pei loin ka um a, chuleiin ka ruol tieng pang khom a lo inthok naw khom a, a ngaituo khan mi lo ngaithiem pek ding ka hung ngen ni raw se. A nih, a nih, lawmum hrim hrim a nih. Dam nawna chung chunga hun a mi hang pek hi a chunga ei lawm hle a nih. Tuhin I liem ta maw ti hla kha ei lo ngaithlak ding a na. Chun tuhin i khat in ka sie ding che a na, hla i sak sung i ri chu kan hriet zing a nih ti kha i mi lo hriet pek ding. Aw. I liem ta maw, nunhlui ngai lo tein. I liem ta maw, hmangaitu hnungtawnin. Ka mitthli hi vang nei pui el ro. I ta dinga tuorin humtu kei hin inthlahar sa ka ti. Entu ka hmangai saw, a hmangai le an leng ta i. Entu ka hlimna hlak sawn, dam lai pura min do tir ta i. I liem ta maw, nunhlui ngai lo tein. I liem ta maw, hmangaitu hnungtawnin. Ka mitthli hi vang nei pui el ro. I ta dinga tuorin humtu kei hin inthlahar sa ka ti. Dema hril si chein, ṭawng si inphur che ka nuom a. Sienkhom hmangaitu kei hin, i hlimna dingin ka ṭawngṭai lem. I liem ta maw, nunhlui ngai lo tein. I liem ta maw, hmangaitu hnungtawnin. Ka mitthli hi vang nei pui el ro. I ta dinga tuorin humtu kei hin inthlahar sa ka ti. Hello, me. Awle, awle. Le. Lawmum khawp el kha a dam naw sa sa in hla ei hang request a. A thiem deuin guitar le a hmang sak pek a. Lawmum kan ti khawp el a. Kha lai tak kha i ka mitthli vang nei pui el ro tina lai kha ṭha ka ti khawp el a. Kha lai kha vawisun khan electric a hung thi ni maw. Current zuk thi a, lo hang hriet thiem mei ti. A ṭha. Ka mitthli hi vang nei pui el rawh tina lai tak kha a ṭha kan ti a. Chun a chang hnina a, i ta dingin ka ṭawngṭai zing. Inṭhe ta hnung ni sien la khawm, ei inṭhe ta hnung nunghak le tlangval mi ta dinga ṭawngṭai chu intak deu ding a nih. Amiruokchu vawizana ei guest artist ruok hin chu an inṭhe hnung khawma ṭawngṭainain a la hriet zingna kha, a hla ei hang ngaithlak kha a ṭha hle a nih ti kha ei la hang hril nawn nawk ni sien la. Tu laia ding chun i liem ta maw ti hi a chawl hlein kan hriet a. Hla tam tak hai a hung siem khawm ei la ngaithlak pei ding a nih ti kha ei hang hriet ding ni sien la. Le hla sak mi in nia, hla sak thiem in ni bawk a. Hla saka hin iem nanga tieng panga harsatna i nei ngei ei hang beisei a. Harsa i ti tak mi hang hril pek dingin hun ei hang pek che ni raw se. Aw, a ni ngei, eini hai hi a bik takin mi harsa ei ni leiin thil thaw khawm hi harsa ka ti a. Chun thil ei thaw ding reng rengin pawisa hi seng a ngai rawn ve thei khawp el a. Eini ni tina inhlawh hai ta ding lem lem chun chu track pakhat man ringawt khawm hi ei mani kha dang intodelh ding lem lem chun chu a harsa bek bek a. Amiruokchu kei Pathien zarin ka vang nei em em a. Ei hriet seng ka ring a, Lalleihlim Zote ama hin studio nei a, chun ama hin ka hla hai po po hi ama mi la siem pek vawng a nih a, ama track a mi siem pek a, chun ama kawlin recording kei hi ka la thaw vawng a. Ama hin a mi lunginsiet a, chun ama hin midang angin a mi en naw a, unau angin a mi en a, chuleiin ka harsat chang khawm hin ama hin tik lai khawm a mi ṭhangpui a. Chuleiin ka phak bak ding tieng ka ti, a hi, mi angin va phak insang naw inla khawm, hi lai chena ka phak ding kha ama zar hin hi lai chen ka lo va phak, hi ka hung phak a nih a, chuleiin tik lai khawm ama chungin ka lawm ran a. Pathienin hun ṭha mi pek a ta, mi la pe pei bawk a ta, beisei a ta. Ka thi ni chena ding khawmin Lalleihlim Zote hi chu ka ta ding chu ka theinghil ngai naw ding a nih a. Chun, chuong lai zing khawm chun harsatna hi tam ve khawp el a, mi angin ei lo hrisel naw ve bawk le chun hla siem ding hin a bik takin hla hi a lyrics le music video hi a difference hi tam khawp el a, hla hin siem ta chun chu ei lungrila chu music video hi siem thei ngei la ti hi ei lungrila ni hlak a. Amiruokchu ei nei, ei budget phak ngai si naw leiin rinum hi ka ti thei a. Chuleiin, amiruokchu Pathien zarin music video khawm iemani zat ka nei ta a. Chun a tam le, kei ka hla tam lem hi chu lyric vawnga ka la upload a nih a, chun chu music video siemna ding ka nei naw leiin. Mi tlawmngai ruol le pai hai khan ka mi sponsor a. Ka mi sponsor-na zar le khan music video khawm siem thei ka ni a. Chun ka harsatna ka tuok hai hi, kei hi kohran tieng kan hmang ve a tieng ka ti. Chun kohran tiengin mawphurna hi iemani zat ka nei ve a. Hi lai hin sin che thaw phi a lo tul ve thei khawp el a, chun chu hla siem hun nei a ngai a, chun biekina fe hun nei a ngai a. Kha a difference kha siem rel thiem a ngai ka ti a, chun kei ka mimal taka dinga harsa ka ti ve bek pakhat chu, kei ka lo struggle ve dan. Ka thuomhnaw man ding ai, for example-in, ka T-shirt man ding, ka kekawr man ding ai dam hi, a rukin kan khawl tawp a, kha inchawk lo ka khan hla pakhat dang ka recording ka thaw thei a. Khawm chun, hi midang dang hi ka hla kan sak rawn ve ta a. Ana chu an lawmman ni tak in hawng ka pek zo thung naw ni. Khang tawpa lo struggle ve ka ni leiin. Hril ding lem chu tam. Ana chu kei chu ka hril hlak a, ṭawngkam ka thiem naw a, a ziek a ziek ni sien la chu ka thiem lem ding ka ti hlak a. Kha leiin, keima tawka ding chun ka lo struggle nasa ve. Tuta Hmar music industry a ding. Lawm um e, tuta ei guest artist a tawka ei ngaithlak khan. Hla sak hi, hla sak el hi a ni naw a. Recording hai hi a lo hung ngai ve a, chu ding chun a bula bul chu tangka sum bawk hi a ni a. Hla sak thiem ding tam tak ei inphak tir naw, an phakna ding chen an phak thei naw hai khawm hi tangka sum a ni zie hai chieng takin an lang a. Vawizana Jason Pulamte ei guest artist khawmin a hung hril kha. Tuta a hla khum hai po po hi, a hla ziek hai po po hi, a hang khum ding, rawl hai hang record ding, video album hang siem ding chun tangka sum tam tak a lo ngai ve a. A insung a harsa vel leiin, kha ngai po po kha a hung phawrh suok thei naw a nih ti kha chieng takin an lang a. Chuleiin eini Hmar nauhai hi a bik takin, tu tieng tieng hin ei hang ti ngai ti, ei inthuruol ta a, mi promote dan khawm ei thiem a. Hma tieng peia, vawizana ei guest artist in hla tam tak a nei a. Chu chu hai lo promote nuom ei um chun iengtik lai khawmin kawt an hawng a nih ti kha vawizana thlirtuhai ei hang infiel ni sien la. Chun kei khawm a bik takin ei Hmar hla sak thiemhai hi, a video album chen hai hang siem pek hi ka nuom thei khawp el a. Ka nei nan a zir si naw a. Pathienin mi la ṭhuoi a ta. Hma tieng peia chu, lampui Pathienin a mi ruot pek ngei ka hang beisei a. Ei Hmar artist hai chawisangtu le hla sak tieng pang khawm ni sien la iengkima, hma la thei dingin, tu tu khawm hang insiem inla ti chu ei ditsakna ei hang ngen nawn nawk ni sien la. Tuta harsatna hai a hung hril po po kha ei hriet a. Chun a naw le hla i ziek suok ding hin, maw, hla i ziek suok ding hin, thla iengzam hun i khawral hlak a, a naw le ni khat ni hnia i zo el hlak am a nih, ti hai kha mi hang hril pek nawk la, ṭha ka ti a. Hi hi an ang naw thei khawp el a, chang leiin chu, hi mi mihriem chu mood suk deu chang leiin ei hung nei hun a um a. Tuhin hla phuok laia, aw, pakhat chu. Sawt deu aw ka nei a. Kumtluong hmangaina ti kha. Kha kha a san chu a thluk kha. Hla pakhat ka ngai a. Ana chu kha hla inthok khan idea mi pek a, amiruokchu a zuk thaw dan ding tak ka hriet naw ni chu. Ka lungrila um sina chu zuk siem dek dan ding ka thiem naw a. Chun kei hi solfa thiem lo ka ni a. Keyboard tak ngiel khawm la hmet thei lo ka ni. Chung tawpa, bo ve ka ni lei hin. Ka ngaituo nasa ve khawp el a kha kha, a ṭhen hi chu leiin kha hla tak lem lem kha chu. Kum chen ve ang ka buoipui a ni a, chun kum chen ve ang khan ka siem dek thei chau a ni a. A ṭhen hi chu mood i zir khawm a ni a, tuhin ei lungril lo lang lak naw chun chu. Tuhin for example in ka thluk tawp chenin ti dam chun Muolchapui kara hmangai ti hai dam kha chu. Minute 10 to minute 15 kha a thu le a thluk le khang dam khan ka zo thei a, a ṭhen hi chu ni khat ni hni dam ka aw, a ṭhen hi chu tawi te te khawm. Mood a, mani mood fuk le fuk naw a independent in. Aw, a ṭha e. A lawm um a nih. Mi ṭhen tam tak chu hla an hang ziekin, an hang thaw, an hang buoipui hlak a. A kar le a kum an voi dam um hlak a nih aw. Amiruokchu ta vawizana ei guest in ei ngaithlak ang khan, mood an fu deu chang a naw le, lungrila lut deu chang chun minute 15 khawma a zo ti thu ei hang hriet a. Lawm um ei hang ti khawp el a. Hma tieng pei khawm hla tam tak phuok dingin ei ditsak a. A kum a la naupang bawk le, eini Hmarhai ta ding bik a, Pathienin a hung ser suok ni khawp hielin ei hang hriet a. Hla phuok tieng panga chu lawm um ei hang ti khawp el a. Hla phuok chau ni loin hla sak thiem lang ni nawk. Vawizana ei guest artist hi inhnar um tak a nih. Mi tam tak thaw thei lo a ni leiin, Jason T Pulamte hla phuok el khel hla sak thiem bawk le, lawm um ei hang ti khawp el a nih. Jason hi kan veng tlangval fel em em a ni a. Muolkhawpuiin kan sawr tak zet. Christina Bawngpui. Aw, a fel zie hai a hung report a. Ei hriet vawng kha. Kohran rama khawm ni sien la, inhmang tak, kohran ram le society khawm ni sien la, khawtlang ṭhe hran thei a, hla tieng pang khawm a ziek thei hun a hang pek nawk a, hun inpektu hi a poimaw tak a nih. Hai po po kha hang pek thei kha lawm um ei hang ti khawp el a nih. Chun solfa tieng pang hi ka zuk indon tum deu a la, hieng lawm lawm a, hla phuok thiem le, chun hla thluk thiem, hla thluk siem thiem ding, chun solfa thiem hi a lo ngai hlak an ti a. Kei ta ding khawm ni sien la ka lo ve ngaituo ve dan a na. Amiruokchu solfa hre lo hmana, hieng chena phak thei lem chun, solfa hi inchuk sien la, thiem ngei sien la. Chu chun chu hi nek hin, ama ta ding khawma awlsam pek ei hang ring lem a nih. Ti chu ei ditsakna ei hang hlan nghal sien la. Hla pawl tieng khawm a phuok ei hang beisei a. Hla pawl khawm ni sien la, Pathien hla khawm ni sien la, khawvel hla, ei ti diem, love song khawm a poi naw. Hiai po po kha solfa inthoka hung suok hlak a ni leiin, solfa a thiem chun chu hi nek hin, ei hnamin ei la sawr ṭangkai ei hang beisei a nih. Chu ding chun thei tawp mi suo pek dingin ei hang infiel nghal ni raw se. Hello. Aw, lawmum, an khat tawkin comment hai kha ei hung tiem pei ding a na. Hi vawizan hin a bik takin a hung lut thar hai ta dingin Jason T Pulamte vawizan ei guest artist hi harsatna, khawsik tieng pang a nei zing a, tuhin. Amiruokchu hril ta sa a ni lei khan ama khawm hun a mi ngai poimaw pek a, vawizan a hung inlang thei a ni ti kha thlirtuhai khawma ei lo hung hriet ding ni sien la. A phuok khum em kha chu, ama ngaidan dan ni raw se. Christina Bungpui, e question. A phuok san kha chu nakie khan tawi ten ei hril ta. Tuta a phuok khum ruok kha chu a private thil la ni el raw se. A nih, a phuokna san hai khawm kha an hung indawn chun chu a vel a vela ei hril chang a um ding a nih ei ti a maw. Kha lei khan a hung lut thar an tam lei khan, kha ngai kha ei hriet thiem kha a ngai ding a nih ti kha ei guest-in mi hang hriet pek sien la. Lalrolien Khawbung, kan lo thlir zing che. Wow. Ringdiki Hmar Official, kan lawm che a, Mualzapui kara inthawkin ka lo en che. Mualzapui kar a hung ti inthawk khan ka lungrila lo um char char a ni hla. A hla phuok bawk kha ei sak ta ding a na. Chun hi hi a phuokna san khawm a sak zo pha pha le a mi hril pek nghal ding ni sien la ti chu ei hang fiel ni raw se. Mualzapui kar ti hla, tlangte khawmin a um pei a. Sound hi an ring naw deu bak a. Sound an ring naw deu bak a an hung ti a. Thlirtuhaiin. Tuhin ei guest artist Mualzapui kara ti hla kha ei hang request ni sien la. A sak zo char a phuokna san tawi te bekin a mi hang hril pek ding a nih. A poimaw khawp el a nih phuokna san hai hi. Phuokna san hai hi a poimaw ve a maw. Hla hi a hringna chu iengkhawm a ni naw, lungril le ti tak zeta phuoktuhai hla chu love song khawm ni sien la, Pathien hla khawm ni sien la, a hring ngei ngei hlak a nih. Tuhin hun ei hang pek ni raw se, Mualzapui kara hla sak ding. Guitar pumin a pang an hoi rak naw khawmin ei fielna a mi ngai poimaw pek a, hla khawm a mi lang sak pek thei hi lawmum ei ti khawp el a nih. Sawl deu khawma ei hriet thiem ei hung nuom a nih a. Awle, awle. Guitar a lo indik rak naw poi naw, a sakin ei sak thei a le thaw su dei ta. Mualzapui kara lengin maw, sakhmel tung phak si lovin maw, ṭhapui i zun ngaiin, khuo a sawt ngei. Mualzapui kara ka hmangai, sakhmel tung naw inla khawm, ka hmangai che dutlai, ka hnuoi ro hlu i nih, nang ngaina vawng zing. Seltu kaltu leng vel sien khawm, ei umna hmun peia ring umin, kum lai nei kan ni ti hre zingin aw. A ṭha e. A lawmum, ei guest artist ei fielna ang takin hla thiem deuin a mi hang awi a, lawmum ei ti a. Tuta mi kha chu a lan ṭhe naw lai deu ning a tih. a hran hrana an um lai vel ni awm a nih. Tuhin a phuokna san kha tawi te bek mi hril pek dingin hun ei hang pek ni raw se. Muolzapui hi 2023 January thla khanin ka hriet a ka phuokna. Chi a story fe dan chu inngaizawng inhmu phak si lona, inngai em em si, la intawng nawk ding beisei a kha an inngaizawng hai, an distance relationship le, kha an inhmangaina, an inngaina thu le, phone call le message an lo inbiekna hai kha inkar thu deu an kha base a hung phuok an ti kha. Aw, kha po kha. A kar le ka hriet thei ngai naw maw, i ṭawng kha. Aw, aw, aw. Chun tuta Muolzapui hi chu a bik takin a distance relationship hai ta ding bik liu liu. A dang chu hril sap ta dan ka ti kha hra taka khan chu. A ṭha, a ṭha, lawm um reng reng. Hla phuok thiem em em. Tuta ei hang ngaithlak khom kha ama phuok liu liu a nih a. Chun ei hang en a, Hmar hai hi ei ṭhang hrat naw ei sawn khomin, ei hung ṭhang hrat le em em in nin ka hang hriet a. A hung siemna a la hnai hle khomin, a 1 lakh chuong view a hang nei kha, ei hang lawmpui em, ei hang lawmpui hle hle a. Hma tieng pei khom lo support pei dingin, Jason T Pulamte YouTube channel lo va view a, lo subscribe seng dingin, vawizana thlirtuhai ei lo hung fiel nawk ni raw se. Ka lawm e. Jack Ramhlunsang. Love from Parbung. Kan lawm cheu thlirtuhai a. A kar le comment hai hi a hang ti mei ta. A kar le kei an thawk comment zawt a, sim ka ta. Hang khan ei hang fe pei ding ni ka ta. A kar le hla sakna kha. Pathien zarin lo dam vawng vawng ta raw se. Ṭawngṭainain kan hung san kan ti che kan thei tawkin. Ka lawm e. A raw sai di. Aw, tuhin chu inring a ṭha ta awm tak maw, sound hi Hrilsangthang Lalchhun. Sound hi iengtin am aw in lo hriet, tuhin mi hung hril nawk la, lawm um hle ang a tih. A ṭha lawm um a, hma tieng peia dingin hla hi la phuok belsa pei i tum am ti kha, tawi tein mi hung hril pek nawk la ṭha ang a tih. A ni ngei, mihriem hi ei hma tieng hun ding tukhom a hril lawk thei um naw a, kei ngei khom ka nia. Mihriem ei beiseina chun chu, tawp chin nei lo a beisei mihriem ei ni lei hin. Kei khom ka lo tum hlak a. Ka chawl ding a ni khom an hla hi 50 ka phuok tling hma chu ka chawl naw ding ka lo ti hlak a. Amiruokchu mihriem hi ei khawsakna, ei condition-in a hung zir naw fa pha chu thil va thaw ding khom mi phur hi, phurna hi a vang ta khawp el a. Ana chu Pathienin mi ṭhuoi a ta, 2021 a ni kum kha chu tlawmin ka rem e ta, ana chu tu kum khom hin project ka la nei thei naw a, a tu ta thla chen khom hin. Ana chu Pathienin mi ṭhuoi a ta, hma tienga chu ka lo thaw zawm pei chu ka tum. A ṭha. Thaw ta lak lo chu tawp bik lo ding, pasal tieng khan ṭhang ta lak lo chu maw. Hma tieng peia tam tak hung phuok dingin, hma hung la sir lai hang nuom a. Chun a naw le tun thil pakhat ka zuk indon nuom chu. Mani chana um kher lo hla hi i phuok ta am, a naw le nangma tieng chan chauha mi, nangma tieng panga mi char, mi dang ta ding te i va phuok ve ta am ti kha mi hung hril pek nawk la ṭha ka ti e. Aw, hi, kei a chan a ni lo khom hi, tuin mi chanchin dam ka lo hriet a, kha lai inthoka a ni hla ding ang deu dam khan, kha bia san khan, iemani zat chu ka lo phuok ve ta. A ṭha, ana chu kha besan kha chu nanga tieng panga i ngaidan mei mei naw ka hung don ding che. A khaw lem am, an hoi lem a, mani chana am, midang chana va phuok kha. A khaw lem am, an hoi lem ti kha mi hang don pek nawk la. Nang hla phuok lo, la i lo phuok rawn ta bawk le experience khom i lo nei ngei ei hang beisei a. Nanga tieng panga i ngaidan hang hril pek la lawm hle ka ti. Mani chana mi hi a awlsam, thil chu hla ti, hla phuok reng reng khom hi a harsat lai zingin mani chana mi hi a awlsam ka ti lem a san chu. Ei chan hi, eini bawkin ei va hriet thiem nawk si a maw. Kha lei khan, a midang chan, hi a midang tuorna a va hriet thiem ding khan, an tuor ang ka va tuor ve si naw lei khan. Kei ka chan inthoka ka phuok dawk kha inhoi ka ti lem. A ṭha e. A lawmum. A naw le, eini Hmar nauhai hi a bik takin hang ti ngei ti. Tulai ṭhangtharhai le, hang ti ngei ta tulai ṭhangtharhai hin Hmar hla sak thiemhai hi ei chawi kang a naw le, ei hlut sak tawkin i hriet ve am ti kha nang hril pek nawk la. Ṭha a ti e. Aw, tuhin chu ei changkang pei ta in ka hriet a, kei ka hung thaw tak tak kha, aw, ka hung thaw tak tak lai, ni kha la sawt naw a chu 2020 khan ka hung bei tak tak a ni a. Khang hun lai khan, a ni ngei mi tam tak chu Pathien zarin a mi ngainatu tam tak an um lai. A ṭhen chu film thawna a, a mi lo hmang pawl le. Maw kha van chawi sang ta nekin, i hla sak dan deng reng, hla khom va sak ta naw rawh. Maw chung chu khang kha va thaw ta naw rawh. A mi ti pawl khom an um tho. Ana chu, khanga ei ti nek khan, thiem naw ei lo ti hai khom e, lo hung bei pei rawh, kha lo hung thaw pei la. Nakie la hi, i la phak ding nam ti a. Midang va encouragement, midang va encourage, khang ang nun kha. Tuhin chu ei hung nei ṭan ta in ka hriet a. Chu chu, thaw khat lai lem lem khan chu, a kei ngei khom hi lo give up ka tum an ta na. Amiruokchu mi tam takin khan, an mi hung ti, la give up naw rawh khan, lo hung thaw pei rawh, i ma ta, i hung give up tum a. A hma tieng i la sawn pei ding nam tiin khang khan kei khom mi dang dangin encouragement an mi hung pek a. Chuong ang bawkin, eini Hmara ding khomin, ei hlut sak naw chu ka ti naw. Ei hlut sak a, ei inkhat lai zingin, ei la chawimawi tawkin, ei la hlut sak tawk naw in ka hriet a. Eini Hmar hla nek hmanin, ka va dem thu ni loin unau Mizo hai hla hi, ei la ngaina lem in ka hriet. Eini a Hmar laia ding khom an maw. Kei ka hmu dan a dingin. A ṭha e le, vawizana ei guest in hang hril kha, ei lo vang hriet seng, ei hang nuom a. Ei inchawi awm tawk lai zingin, a dem tieng pang kha. Khawvel a ni lei hin chu chu a um ding reng a ei hang sie a. A ṭhen tam tak ta ding chun, a sawiselna ri khom tam tak i dawng chang um a tih. Amiruokchu, kha sawiselna ri hai po po kha, hratna lamin hmang dingin, ei hang inngen a. Isu Krista meu khom kha hang ti sak a lo lo ngei ti maw. Khawvela a leng lai khan, hrilsietna tam tak a lo dawng ve a ni kha. Eini hai chu, ei tuok ding awm hrim a hang sie ngei ta. A ṭhen tam tak ṭawng thei da um tak tak khom ei dawng chang um a tih. Amiruokchu, hma tieng fe a, hnung tieng kha en lo a, hma tieng fe pei ding ei ni ti kha. Chieng takin an lang a. Tuta ei guest in a hung hril hai po po khom kha a ṭha ei hang ti a. Chun ei hla hi, einin ei chawi, ei va chawi sang a, ei va ṭawm awi naw chun. Hi laia Bengali an naw le, vaipa le hnam dang pa khan ei hnam hla chu a hung chawi sang kha ring um naw a. Chuleiin ei hnam hla chawi sang ding chun nang le kei ei mawphurna a ni ti kha chieng takin an lang a. Chu ding chun hma tieng peia thlirtuhai khom ni inla, tu tu khom ṭhang la pei dingin a ditsakna ei hang inhlan ni raw se. Rama Thiek, kei am ka lawm. Kei am ka thil tum tak chu a nih. Tangka sumin ka va ṭhangpui thei naw a ni khawma. Ei hla sak thiemhai hi, kil tin ram tina um ei ni lei hin, mi tam tak hai chu, harsatna leiin ti ngei ti, tangka sum nei naw leiin hla khawm an khum thei naw. Vawizana ei guest artist an thawk ei ngaithlak deu khan. Hi hai po po kha, a lim chang a lema hi video hmang hin YouTube fe hlengin ei hung in promote thei a nih a. Thlirtuhai khawma hma in mi lo lakpui pei a, in chunga lawmthu ka hril ni sien la, hma tieng pei khawm ei hla sak thiemhai promote a chawimawi pei, chawisang pei ka thil tum tak a nih ti chu kei tieng pang khawma ka lo hril ni raw se. Hall ṭhiek ei ta la. Hall ṭhiek ei ta la mei tiu a ti chu. Bu fak pumin ka lo en cheu. Linda Hmar Official kan lawm che. A tawp chen lo thlir dingin ei hung infiel nghal a nih. A poimaw tak chu tulai a ding chun Hmarhaiin ei lo ti vet hlak chu mi hla cover ringawt. Hin chu chu inṭhang lienna a um nawh ei tia ei buoipui mup mup hlak a ni kha. Amiruokchu vawizana ruok hi chu hla tam tak a phuok ta, sak seng lo a ni nih. Tangka sum um naw leia a hung sak dawk naw chau a nih. Chuleiin a sponsor tu nuomtuhai hla thar ei nei a nih ti kha iengtik lai khawmin hre ngei ta, hla thar tam tak a nei ve a nih. Chuleiin a sponsor nuom ei um a ni chun iengtik lai khawma kawt an hawng a vel a velin ei hung hril ding a nih aw. An hung don nawk pei che la, hril nawk pei ta nel maw. Kan ni ngei na ki khan i hi a cover ti ngei te. A pu ting chu ka lo hril a, tuta hla chungchang tak hin. I Muolzapui kara hmangaina, na ki tak ka hril tang 2020 January lai vela ka phuok a nih a. A det tak lem chu ka hril ta naw chun hi hla ka phuok lai hin hi tuta music video a sima recording a thaw ding hin ka lo hisap naw reng reng a. A nal khawm ka ti naw a ni chu maw. I hi a thluk hai dam hi chu a classic ta naw ka ti a na chu. Ka lo sak bek naw chu a phuok, ka phuok zo ta chu voi khat chu i status ding ka ti a. Guitar ka per a chu phone ka record a ka hmang a le. Mi dang dang khan hla nung siem ngei ngei ro ti kha. Request khan nung siem. Kong. True story ni a, hi lai. An hak nu hi ram dang um a, hi lai um a. Chu kan inkara i kha kan lo inbiekna hai, kan lo text na, kan lo call na hai, le kan lo inngaina hai, kha thuai an ka hi lai. Ka lo zep ta ni ro se me kita ka hmu lai a ni le. A ṭha le, lawm um. Henry Huolngo, kan lawm che a. Ngaizawng i nei a, i ngaizawng nu le in lo inhre a ni chu, hla phuok dingin. Vawizana ei guest artist hi zuk fiel la, a hung ziek el ding a nih. Thiem takin a hung ziek suok ding a nih ti chu ei hang request che a ni raw se. Lawm um, i question hung pek kha i lo ngai ei hang beisei a. Lawm um, question hung pek leiin i chunga lawmthu ei lo hril a ni raw se. Vawizana ding chun ei fiel ta naw a. A poi ti naw mani la, la hai khawm ei hung sak tir pei ding a na khang khan an khat tawkin. Aw, i ṭawng a dam taluo, i earphone an furak naw mani. I ṭawng an ring naw hrim hrim. Aw, i ṭawng kha an ring rak naw, an ti char char a, ana ki deu khan maw. Tu khan chu a ṭha hoi a, an ring hoi a. Hello, hello. Aw, aw. Hello, hello. Khan chu a ṭha e. Khan chu a ṭha. A naw, tuta ka i question ding hi. Mihriem hin chu ngaisang le i ngaisang naw hi ei hang nei deu hlak a, hla sak tieng panga. I ngaisang tak love song le gospel song dang hril pek la lawm um hle ka ti. Aw, hi tieng panga ka, ni ngei kei chu eini Hmara ei artist hai hi an hla hi ka ngaina thei khawp el a, tu tu khawm hi ka ngaina vawng a, chuleiin hi chunga top zuk ti a hi va ngaisang tak zuk ti dingin chu ka nei hran chuong naw kei chun chu hi equal dan ka en vawng a, kei a tieng a ding chun chu. A ṭha e, lawm. Nakie ta i hung hril kha ṭha ka ti khawp el a, ka Lalneihlim Zote maw. Khang anga mi lo hi taka lo um ding hai, a insang taka lo dawm sangtu Lalneihlim Zote lawmum ei ti khawp el a. I hma tieng pei khawm Pathienin a hma ṭhuoi sien la ti chu ditsakna ei hang hlan nghal ni sien la. Mihai ta dinga malsawmna ni pei ding le mi tam tak tung dingtu ni pei dingin vawizan hin ditsakna ei hang hlan bawk ni raw se. Ei hotupa vawizan chu Nelson Khawbung khawm a hung lang a. Lawmum ei ti khawp el a nih. Alice Mami F to sing. Lawmum taluo. Kei khawm ka lawm e. Ela Lungṭau. Aw, ei insaktir ta chu nakie la insaktir nawk ning, request a tam a nih. Linda Hmar Official. Jameson Infim a ti, Mualzapui kara ti hla hi phuoktupa nekin a ṭha ka ti lem dai. Aw, hi ei guest pan mi hang don pek sela ṭha ka ti. Mualzapui kara ti nu le hin iem in ang pei ta le? Hi chu a tawpna sawt ta. Kum khat, kum hni vang a ni ta. Thil a sawt ta hi chu. Chanchin a um dan a tina a nih. Jameson Infim a te i question a ṭha a. Tuta hria ding chun chu a lo tawp hriet ta ti kha. A hung hril kha i lo hriet ei hang nuom a nih. Rothienghlim hla phuok thiem hai ka ngaisang tawp. Kan renga ei, kan lawm e. Kan lawm e. Thlirtuhai kan lawm cheu. Ka lawm e. Aw, ei lo chawl sawt ta bawk a, hla request a hung um nawk a. Jonathan L Zote Official a inthokin OD, OD hung insak tir ta la, kan lo nghak. Mi sak pek thei ding chun lawm ngawt a tih. Ei fe pei ding a nih, hma tieng pei. Jonathan L Zote Official. Jonathan Zote hi hla phuok thiem em em a nih a, bik takin. Keini hi ka ruolpa a nih a, chun ama khawm eini hmaa hla phuok thiem em em chun a hla sak thiem bawk a nih ti kha. Ka lo sa ni raw se. Chun a ṭha e, lawmum. Tuta a hla hung ti hi ama hla a nih a. Ka sak thei ding chu ka hriet naw na chu, ni e. Ka hung try thei reng reng ding a na. A ṭha e, lawmum Jonathan L Zote Official, kan lawm che. Hla phuok thiem tak i ni ti thu tu khan ei hang hriet a, lawmum ei hang ti tak zet a nih. OD, OD, hmangai, hmangai, kumtluonga dingin ka thlang ta che a. OD, OD, Hmangai, hmangai, kumtluonga ding ka thlang ta che a. Kha po kha ni raw se, a dang chu. A hi hla tak hi chu. Kanon hi chu ka zam lo. Hotupa Jonathan. Acha. Acha. Hi chu ama bawk a na. Audio kha hung sak tir rawh, hotupa Lalsinlien a hung ti a. Aw, tu khan ei ngaithlak zo ta, a thei chen a hung sak a ni ti kha ei lo hang hriet ding ni sien la ṭha a ti. A sak thiem em em. Le, vawizan YouTuber hai iemani zat an hung lang a. In chunga nasa takin ka lawm a ni ti chu ka lo hril nawk ni sien la. An le, hma tieng pei hang fe nawk ei ta. Tu tak hin chu nunghak hai ta dingin, a bikin vacancy a la ruok ei hang ring a. A hma tieng pei nuhmei hi dan am a poina i suok khawma i hung lut nawk el ding aw. Welcome, welcome. Nuhmei hi danin am inruok inṭhuoi i tum a ti kha. In future a ding khawm ni sien la, i lungril i lo ngaituo dan reng reng nang hril pek la lawm hle. Kei chu, ni e mi mihriem chun chu hi dana nei chu ei nuom seng a, chu chu khawm a na chu. Iemani, a lo rem naw pal chun chu. Hi la. Iemani a lo rem naw chun chu kan ruok lem el ding. A ṭha, a ṭha. Lawm taluo, ei hril tlang pawp pawp kha, a ṭha ni. Nuhmei hi i dit zawng deu dam an lo um ei hang ring a. I dit zawng, i beisei dan hai tawi tein mi hang hril pek nawk la, ṭha hle ang a ti. Aw, kei, ka nuhmei dit zawng chu a hmasa takin lungril puitling put mi ni sien la. Chun kohran rama hin inhmang bawk sien la. Chun a hmel chu hi, a hmel hi sung, a bikin kei chun chu ka khawm a ka mi ding le a poimaw tak a ni chu. Ka khawm mi ngai a mi. A kar le hin i ṭawng hi ka hriet thei naw tawp hlak a maw. Aw. Network lei khawm chu ning a ta. Ka ṭawng hi chu a la fie zing a naw. Fie, aw, aw, aw. Aw, tuta a tawp hma tieng lem kha chu ka hriet nawh. Amiruokchu a thlirtuhai a ta ding chun a buoi nawh. Ei pahni kawngkara ding a na. A ṭha e, lawmum a ngai ei ta. A bula nakie ta kha an hung thlang an ta, a zuk sak zo che kha, ei lawm a, Ringdiki Hmar Official kan lawm che. Tuhin a bula inthokin thil pakhat che la zuk repeat nawk ei tih. A thlirtuhai hi a dang dang an ni leiin. Vawizana ei guest Jason T Pulamte hin hla hi 35 bawr a lo phuok ve ta a. Tu chen hin Pathien hla pahni le chun love song hai khawp a lo phuok ta bawk a. Tu chena official-a siem thei po chu panga vel a ni a. 35 chu exam a la bak a, panga a siem chun exam a la bak a. A bak po hai chu iengtik lai khawma i hlawm ngai nuom a, video album pakhat bek va sponsor ka tih i ti nuom a ni chun, iengtik lai khawma kawt an hawng a ni ti kha thlirtuhai ei hriet dingin ei hang ngen ni sien la. Chun ama inthoka ei ngaithlak ang khan hla tam tak siem sien la khawm a hung suok hma ding chu a bul a bul chu tangka sum tho a ni lei hin, tangka sum harsatna leiin, vawisun ni chen hin a hla phuokhai a lo hung sak zo naw a. Hma tieng peia a sak zo thei dan ding lampui thlirtuhaiin iengtik lai khawma ei ngaituopui a ṭul a ni ti kha ei hang hriet ṭawp dingin a thar a tharin ei hang ngen ni raw se. Chun YouTube channel khawm a nei ve a, Jason T Pulamte Official tiin. I la subscribe naw a ni chun YouTube-a fein Jason T Pulamte Official ziek la, a khan subscribe kha i lo va hmet pek el ding a nih. A hlawna inṭhangpuina, an awlsam tak, tangka sum seng ngai loa inṭhangpuina pakhat a ni leiin kut sukzanga subscribe kha lo va hmet seng dingin a infiel a nih. Laibung ka hung ta a ṭha. Kan tam, kan tam. Chibai, chibai. Johan Changsan, kan lawm che. An hung ziek phawt kha. Nanga tieng panga ding vawng a nih a. A ṭha, Melody Lungṭau. Aw. Vacancy a ruok teu teu. A ruok teu teu dawh. Vacancy a ruok le a ruok naw chu ei lan don naw, ei lan naw don naw deu a. A ruok amanih a ruok naw ruok chu a nuom le a hung hril thei a nih aman. A ruok ta dawh. Tu ta ruok naw. A ṭha, lawmum. Nunghak hai ta dingin tulai tak chu vacancy a ruok naw ti kha ei guest artist-in a hung hril kha ei lo hang hriet ding a. Hmangai JD. Hmangai JD chu hril hlak a. Ka hriet naw. Ka hriet naw nge. Johan Changsan JR, i la hung sak, i la hung thlang hi ei guest artist-in a lo hriet nawna chunga poi kan ti hle a. A thiem zawng deu i hung thlang chun iengtik lai khawm sak dingin an pei a nih a. Vacancy a ruok ta naw. Aw. A nih. Vawiina ei guest pa hi a net hi a fuk fak rak naw khawm a hoi reng a nih maw. A hung ṭawng pha pha le hin a ka le ka hriet naw hi a tam lem hlak a nih. Ana chu fe, ei hung thaw, ei hung thaw a. A hung ṭawng ta. Oh, hello, hello. Hello. Hriet thei maw? Kan umna lai hi, kei hi Jio ka hmang a, Jio hi a hrat tho a chu Airtel hai angin a hrat zo naw leiin maw. Kha lei khan duthusam chun a lo inkhat naw nel thei nih. Awle, awle, inphalam naw ro. Kan lawm lut zing che Mama Khawbung. A hun taka hung lut lem i ni kha. Kan lawm che a. Muolzapui ti hi a tam bak a la, vawizan hin Muolzapui kara. A ṭha tho a. Vawizana hla tam tak ei lo ngaithlak hai, ei lo sak hai hi a phuoktuhai le ei hang hmu hin ei ngaina hi a zuol bik hlak a. Chuleiin a phuoktuhaiin an hung sak nawk nghal i hai po po kha a thlirtuhai ta ding khawma a thlir an hoi a. Chuleiin a vel a vel an hung thlang khawma ei hriet thiem a, a vel a vela ei sak chang khawm um ding a nih ti kha ei guest-in lo hre thiem pek sien la. Tuhin an hung thlangna dungzui chun hla sak dingin ei hang fiel nawk ni raw se. Hmulzapui kara lengin maw, sakhmel tawng phak si lovin maw, ṭhapui i zun ngaiin kumkhuo a sawt ngei. Hmulzapui kara ka hmangai, sakhmel tawng naw inla khawm, ka hmangai che dut la, ka hmu ro hnu i. Tuta kan zakhat. Chanchin zakhat a kan lang. Semtu kal tu leng vel sin khawm, ei umna hmun peia ring umin, khawm lai nei kan ni ti se zingin aw, hmangaina vawng zing, hmangaina vawng zing. Hello, ne. A ṭha e, lawmum. Ei lo hril ta kha, vawizana ei guest hi a taksa tieng panga khawsik a um zing leiin harsatna tam tak a nei a ni ti kha chu ei lo hriet ta khawp ni sien la, vel a nei hung hril nawk ni sien la. Tu khan thiem takin hla in a mi hung awi a. A chunga lawmthu ei hang hril nawk ni sien la. Aw. Jason Johan Changsan JR. Ka thi hma khat support ka tih. Ka lawm hle ni. Muolzapui an lar khawp el vawizan chu. Muolzapui. Ei zuk ti tang khan a saktuhai maw, a phuoktuhai le an lim ngei a hang hmu hin, ei phur thar a. Chuleiin a vel a vel an hung tlang khawm kha, ei hang hriet thiem vawng ding a nih. Ka lawm e zo. Na ko dam vawng ro. Lalhmanthang Zote a thiem vawng vawng khawp el. A thiem hle ni. Vawizana ei guest. Chuleiin a YouTube channel la subscribe naw hai khawm khan lo subscribe seng dingin ei hang fiel a. Jason T Pulamte, YouTube-a search-in, la subscribe naw hai khan lo subscribe dingin a thar tharin ei hung ngen ni sien la. Chun vawizana ei guest artist a hung hril ang khan hla tam tak hai a siem ta. Chuhai video album siem ding chun tangka sum a ngai a. Chuhai popo chu hla 30 chuong a rik a siem ta. Amiruokchu video album ti hi pali vel chau, pali panga vel chau a la siem a. A dang po chu a tangka sum harsatna leiin a la siem thei naw ti kha a vel a vel a ei hung hril ni sien la. Chun tuhin Pathien hla pahni a lo phuok ta ve a. Pathien hla a phuok hai chu a sawl deu khawmin, chang hni chen bek kha mi sak pek dingin ei hang fiel ni sien la. Video album hi la siem naw niin ka hriet a, Pathien hla hi maw. Ka siem ve ve ta. I siem ve ve ta maw. Ka la hmu naw mani, love song vawng kha ka lo en hlak a. Tuhin lo hang en tum ka ta, chun tuhin Pathien hla chu sak dingin ei hang request ni sien la, ama khawm a taksa chau deu khawm a. Vawizan la la chu hla sak thiem a ni bawk a, hla phuok thiem a ni bawk a. Tlawmngai takin ei request-na hai mi hang thaw pek pei sien la ti chu ei ditsakna ei la hang hlan nawk ni sien la. Pathien hla phuok chu sak dingin tuhin ei hang request ni raw se. Power bank in nei ni te. Power bank in nei. Ka taksa sinthawin nitin ka buoi hlak a. Zilna mi petu hre phak ngai lo hin, ka nitin mamaw ka nei thei lai. A mi petu ta ding ka phat ve si naw. Ringtu hringnun ram a lo va mang te. Lawmna thu ka nei, ka Lal sin ka thaw. Ka taksa hmawn theiin Pathien a chawimawi leiin, nei sun in ro lova ka pek lai hin. Ralkhing tieng malsawmna nan chang. Iengkim mi petu hin chawimawi a phu ning. Pathien ṭhat hi hril seng ruol a ni naw. Inpumpekna hi a lo va ṭul si. Nitin a ringtuhai kal chawina hin, Lalpa le naw hin chu nun hi a phu naw. Lawmna thuruk ka nei, ka Lal sin. Ka taksa hmawn theiin Pathien a chawimawi leiin, ka nei sun in ro lova. Ralkhing tieng malsawmna nan chang. A ṭha, lawmum, Pathien hla khawm lo hang phuok ve ta a. Chun love song tam tak a phuok a nih ti kha ei hang hriet a. Oi, te mi hriet thiem ro, ka phone in khat power bank le fit bak ka ti aw. Awle, awle, poi naw. Lo hang hre thiem met ei tih, phone battery an zo vang ni tang a tih, tu khan power bank hang zong a. Lo hang nghak pan fan ei tih. Ka phone a lo infuk ta rak naw a nih, ka phone battery lo he. Oh, oh. Poi naw, poi naw. Network nangma tieng pang kha, vawiin chu a ṭha rak naw ning a ti ti hi, soisel hi a lo tam khawp el a vawiin tak chu. Pui ang ti ṭawng iemani chang ka hriet naw tam tak a um a. A poi naw, ngai ei ta. Hello, me. Le, khang chen kha, vawizana ding chun hang dit tawk tum el ei ta maw. I hun hlu tak, i sin thaw lai intep tak kar khawm ni sien la. Hun kong hnina, i mi ngai poimaw pek a. I chunga nasa takin ka lawmthu kong hril ni sien la. Hma tieng pei khawm, mihai ta ding malsawmna ni ding le hla khawm hung phuok pei a, khawvel mi hriet hung kai thei ding khawp hi la, inlar dingin ka ditsakna kan hlan che. Chun nakie ta i ti ang deu khan, mi soiselna hai po po kha hnep hnaw la ngai a, inṭhang tung pei dingin ka ditsakna kan hlan che a. I mi soiselna hai mei mei kha chu ngai nep pek a. I hma tieng fe pei dingin, ditsakna insang tak kan hlan che. Hla tam tak phuok la, chun kum tam tak dam dingin ditsakna insang tak kan hlan che ni raw se a. Ka lawm e. Vawizana ding chun khang po khan ni sien la. Thlirtuhai po po in rengin mangṭha.